Иры хӕзна, Иры фидауц, мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзагыл дзурын, йӕ ахадгӕ къӕбицы ӕвӕрӕнтӕй йын пайда кӕныныл архайынц рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты, сӕрмагондӕй та ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕйы факультеты кусджытӕ. Ацы бонты факультеты ахуыргӕнджытӕ фӕуазӕг сты республикӕйы районтӕ ӕмӕ хъӕутӕм профориентацион куысты фӕдыл радон ахуыры азы агъоммӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ фӕбалц сты Къуыдаргоммӕ. Ам йӕ рӕстӕджы цард абухта ӕмӕ размӕ цыд. Ныртӕккӕ кӕд сӕ авналӕнтӕ бабӕллинаг не сты, уӕддӕр архайынц ӕмӕ царды цыдимӕ ӕмдзу кӕнын фӕлварынц, фадӕттӕ сӕ куыд амонынц, афтӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дӕснытӕ фыццаг рады баззаг сты сабидонмӕ. Хи цӕстӕй федтой ахуырхъомыладон куыст куыд цӕуы, уый. Времена года. Их четыре, так. Саша, теперь ты тоже можешь подсказать. Петя, давай. Времена года. Какие времена года ты знаешь? Сейчас какое время года? Скажи мне, пожалуйста, когда деревья расцветают, цветочки появляются. Как это называется, Петя? Весна. Дарддӕр сӕ фӕндаг уыд скъоламӕ. Адон Ирыстоны размӕ чи хӕссы, уыдон сты. Ирон ӕвзагы сӕрыл чи тох кӕны, уыдон сты. Нӕ бамбарӕм, мах дӕр нӕ фылдӕр уыди уырыссагау, уырыссагау, хорз уырыссагау кӕй дзырдтой, фӕлӕ нырма дӕхи куы нӕ уарзай. Къуыдаргомы скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ рауагъдон кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ цымыдисимӕ хъуыстой уазджытӕм. Уыдон та бӕстон дзырдтой ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты фӕлгӕтты дӕсныйӕдты сусӕгдзинӕдтыл. Сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кодтой, Къуыдаргомӕй ирон дзырдаивады дӕсныты рӕнхъытӕм Джусойты Нафи ӕмӕ Таймуразы хуызӕн дӕснытӕ куы фылдӕр кӕна, уӕд Иры кады ном ноджыдӕр бӕрзонддӕр ӕмӕ дӕрдтыл дӕр айхъуысдзӕнис. Тынг рӕсугъд фӕсивӕд стут ӕмӕ канд рӕсугъд, уонгджын, аив арӕзт не стут, фӕлӕ ма уӕ цӕсгӕмттыл дӕр зыны, кӕй стут хъуыдыджын ӕмӕ зондджын. Уымӕн ӕндӕрхуызон уӕвӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ ацы комы чи цӕры, чи рӕзы, уыдон ӕндӕрхуызон нӕй гӕнӕн ӕмӕ уой. Уымӕн ӕвдисӕн сты, ацы комӕй цы бирӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ фысджытӕ ацыдис, уыдон. Мах кӕрӕдзийыл куы нӕ хӕцӕм, мах не взаг куы нӕ уарзӕм, уӕд куыд адӕм, афтӕ куынӕг кӕнӕм, чысылӕй-чысылдӕр кӕнӕм. Махӕн абон уый у тынг риссаг фарста, мах уый тыххӕй рацу-бацу кӕнӕм хъӕуи-хъӕу, абон мӕнӕ цытджын коллегӕтимӕ, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ фӕдзӕхст махӕн у, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзи мбарӕм, ӕнӕхъуаджы хылтӕ кӕрӕдзимӕ ма кӕнӕм, цӕстуарзон уӕм кӕрӕдзийӕн. Литературӕ дӕр нын уый амоны. Исын хъомыладон нысаниуӕг, хъомыл нӕ кӕны, цы у хорз ӕмӕ цы у взӕр, куыд хъӕуы аразын ӕмӕ цы не мбӕлы аразын. Зонындзинӕдтӕ дӕр нын дӕтты ӕмӕ нӕ рӕсугъддзинады миниуджытӕй дӕр хайджын кӕны. Мӕн зӕгъын фӕнды чысыл ӕндӕр фарстайыл дзурын, ома адӕймаг чызгӕй лӕппуйӕ мӕнӕ цахъхъӕн куы суайы, уӕд ӕм дарддӕр цы хъуыдытӕ хъуамӕ уа? Мӕнӕ ма иу аз рацӕудзӕнис, дыууӕ аз рацӕудзӕнис. Ӕмӕ бары-нӕбары сымах бахъӕудзӕнис йӕ цард аразын райдайа, цӕмӕй. Ирон факультетмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуа ӕвзӕгъд фӕсивӕд, зондджын фӕсивӕд, хъуыдыджын фӕсивӕд, уымӕн ӕмӕ ирондзинады ирон цӕсгомгонд ис фӕсивӕдӕн, ироны мӕнӕ ацы фӕсивӕды къухы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ацы зондджын фӕсивӕды, хъуыдыджын фӕсивӕдӕй ӕрбацӕуа исчи ирон филологимӕ. Ирон филологийы факультетмӕ чи рбацӕуа фӕсивӕд, уымӕн йӕ авналӕнтӕ уӕрӕх сты. Ӕз мӕ хъуыды Сергей Ясоны фырты фӕстӕ нал фӕлхатт кӕндзынӕн, фӕлӕ уын ис, кӕсут ма, кусыны фадат уын ис. Уый уыд тӕлмацгӕнджытӕ уыдзӕн, уымӕн махмӕ ис дыууӕ паддзахадон ӕвзаг, ирон ӕмӕ уырыссаг. Ӕмӕ алы сферӕйы дӕр мах хъӕуы тӕлмацгӕнджытӕ иронӕй уырыссагмӕ, уырыссагӕй иронмӕ. Журналисттӕй в конце до концов кусыс уырыссаджы загъдау, уымӕн ӕмӕ ирон журналисттӕ мӕнӕн сты журналистикӕйы факультет дӕр цӕттӕ кӕны, фӕлӕ филологӕн йӕ бон у мӕ уа сӕрибарӕй журналистӕн. Телеуынад дӕр бакусыстут, газеттӕ бакӕсыстут, цардыстут кусджытӕ иудзырдӕй уыдзыстут. Мӕстӕй кӕй зӕгъын ӕнӕмӕнгӕй дӕр мӕнӕн мӕ дзырды сӕр уый вӕййы иртасджытӕ. Уырыссаг ӕвзаджы фӕсивӕд алы запятой дӕр кӕдзӕгдӕр иртӕст у, мӕ ирон ӕвзаджы та запятой нӕ нӕ. Дуне иртасинаг фарстытӕ нын ис, мӕ сыл чи бакуса, уый нӕй, хъыгагӕн. Мах стӕм иу цалдӕр ӕвзагыл чи кусы мӕ литературӕйыл дӕр чи кусы, уыдон, ӕмӕ уыдон фӕстӕ та хъуамӕ, мах фӕстӕ хъуамӕ исчи баззайа, цӕмӕй уыдон адарддӕр кӕной ирон ӕвзаджы ӕвзагыл иртасыны куыст, литературӕйыл куыст. Мӕ уый та ис кӕй къухы, уӕ къухы, фӕсивӕд. Ӕмӕ ахъуыды кӕнут, ӕмӕ йӕхи цӕг ирон адӕймагыл чи чи хоны ирон фӕсивӕдӕй сымахӕй, уыдон хъуамӕ ӕрбацӕуой ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр ирон ӕвзагыл бакусой, ирон ӕвзаджы историйыл, литературӕйыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Абон мах цы дзырдуатон скондӕй пайда кӕнӕм, уыдонӕн сӕ 80 процентыл цӕуы 6 000 азы. 6000 азы. Ӕмӕ уыцы стыр, стыр дуджы размӕ индиӕгтӕн уыди классикон и литературон ӕвзаг санскрит. Ӕмӕ абон махӕн дӕр ма нӕ литературон ӕвзаг дзой-дзой кӕны, рынчын у, рынчынмӕ баххуыс кӕнын хъӕуы. Цӕмӕн афтӕ ӕрцыди нӕ хъуыддаг? Уымӕн ӕмӕ йӕ зонут фидарӕй, фыст кӕд никуыма бакастыстӕм нырма афтӕ чысыл тексттӕ нӕ, уеддӕмӕ алантӕн фыссынад нӕ уыди, скифтӕн фыссынад нӕ уыди, кӕнӕ уый гӕнӕн нӕй. Уӕдӕ сыкъатӕ ацыдысты кӕрӕдзимӕ иууыл. Уыдис сын фыссынад, фӕлӕ махӕн нӕ фӕсивӕд, нӕ фӕсивӕд, мӕнӕ суанг дыууынӕм азтӕм, ӕртынӕм азтӕм, мӕнӕ стайӕм азтӕм, ӕндӕр ахӕм ратӕр-батӕр уыдысты иууылдӕр. Ӕмӕ къадртӕ нӕ уыди, чи сахуыр кодтаид фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ мӕ чи ацыдаид ӕмӕ чи сахуыр кодтаид архивты ӕрмӕг, зӕгъгӕ, нӕ. Ирыстоны сомбон сымах стут. Мӕ сымах куы нӕ хъуыды кӕнат алцӕуыл дӕр, мӕнӕ уый куыд уыдзӕни, мӕнӕ уый куыд уыдзӕн, уӕд мах карадӕм стӕм. Махӕн нӕ бон цы сарӕзтам, уым аразӕм. Фӕлӕ сомбон та асинӕн йӕ тӕккӕ цъуппыл сымах бадут. Без языка нет народа. Ирон дзырд куы нал хъуса Ирыстоны хӕхтӕй, уӕд Ирыстон нал уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ уӕд бандзыг уыдзысты нӕ хӕхтӕ дӕр, нӕ цыртдзӕвӕнтӕ дӕр, нӕ культурӕ дӕр ӕмӕ нӕ стыр ӕмӕ арф истори дӕр. Ӕмӕ цӕрӕнбон бирӕ, нӕ низӕн сӕр. Ахуырдзау фӕсивӕд арф ныхъхъуыды кодтой сӕ сомбоны фӕндӕгтыл, цы куыстытыл бафтауой сӕхи, цы дӕсныйадмӕ се ргом аздахой. Сӕ хъуыдытӕ ӕргом кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты исӕн къорды раз дӕр. Ӕз ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн, цӕмӕй ма ахуыр куы фӕуон, мӕ бон цӕуы нӕхи Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Профориентацион куысты фӕдыл ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дӕснытӕ сӕ фӕндаг кӕнынц иннӕ кӕмттӕ ӕмӕ хъӕутӕм. Мах ныфс ис, Иры дзыхъхъы кӕй рахъомыл сты фидӕны Къостатӕ, Васотӕ, Нафитӕ, Иссӕтӕ ӕмӕ иннӕ ӕмзӕххонтӕ ӕмсӕр гоймӕгтӕ. Адӕймагад рӕхджы кӕй нӕмттӕ фехъусдзӕнис.